Haleluya! Aram kitai diau jenuh sebedau kitai ngepunka gempuru kitai pagi tu. Ngelaluka semua penatai kitai, ngelaluka semua bala ti agi di belakang kin kitai gisi mua di depan ditu. Lalu selamat pagi, selamat gempuru hari minggu ngagai semua kitai pagi tu bayak kitai ba gerija pagi tu bayak bala menyadi kitai ti ba rumah enggau kitai gempuru nengah Facebook tauka nengah online. Pagi tu Padah ngagai sepiak-sepiak kitai, diatu kitai nyudah ulih betabi jari, tau tabi jari lama kitai tiga taun kitai dah nadai betabi jari enggau pangan diri. Ok, kitai diatu nyudah ulih betabi jari enggau pangan diri, nyangka lagu betabi jari pun dah ulih diatu ne ya. Ok, selamat datai, selamat gempuru sembiang hari minggu ngagai semua kitai pagi tu. Amen. Puji ke nama Tuhan kitai. Lalu pagi tu aku deka macha kitai Ida jaku ti di post pastor pagi tu jaku Tuhan ba WhatsApp group kitai CBC. Aku deka macha ke kitai pagi tu sebedau kitai ngemun ke gempuru kitai pagi tu. Mazmur 148 ayat satu ngagai ayat ti keenam aku macha ke kitai. Puji Tuhan, puji meh Tuhan ti datai ari serega, puji meh iya ba endur ti pemadu tinggi, Puji meh Iya, semua kita ke melikat Iya, semua kita ke bala soldadu serega. Puji meh Iya, o kita mata hari enggau bulan, puji meh Iya, o kita bintang ti manchar. Puji meh Iya, o langit ti pemadu tinggi, enggau kita ari atas, ari atas langit. Awakka semua sida muji nama Tuhan, laban lebuh Iya bejaku, sida lalu digaga. Ayat ti keenam, Lalu Iya ngengkah ke sida ba endur alai sida ke meruan belama iya. Iya ngengkah ke sida ba endur sida ngambika sida meruan dia belama-lama iya. Pujika nama Tuhan. Beri mulia ngagai Tuhan kitai pagi tu. Enggau tu aku ngepun kitai dalam gempuru dalam sampi. Arap kitai besampi. Kitai ngenduk kepala kitai. Allah Taala Apai kami ti di serega, Tuhan terima kasih ke pagi tu. Apai, kami mai ati kami Tuhan Jesus ngagai nuan pagi tu, awak ke Tuhan Jesus pagi tu Tuhan Jesus kami deka muji nuan enggau ati ti gaga, enggau ati ti lantang Tuhan Jesus, enggau lagu ti baru Tuhan Jesus. Ida pagi tu kami besampi nyerah gempuru kami pagi tu jari nuan, indah Tuhan Jesus ari pun nyentuk ke pengujung. Indah pastor ti mai leka jaku nuan Tuhan Jesus. Awakka Tuhan leka jaku nya Tuhan Jesus terus Tuhan Jesus oh nambah ngenambah ke pengarap kami Tuhan. Terima kasih apai kami nyerahka bala menyadi ti ba ditu ba hall ditu indah pega Tuhan bala menyadi ti enggau kami ngempuru nengah online kami serah jari nuan Awak ke nuan ti enggau kami ari pun sampai ke pengujung iya. Indah bala menyadi ti ngirim puji sembah kami serah jari nuan. Awak ke pagi tu Tuan je kami ngasai ke hadirat nuan. Kami ngasai ke Tuan mulia nuan. Urapan ti baru Tuan ti ngasuh ati kami besemarak pagi tu. Terima kasih Apai, terima kasih Tuan. Semua puji, semua basa enggi nuan siku aja. Dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Shalom. Aram kita angkat. Kita deka muji nyembah ya. Kita akan satu satu kemeh ati kami ti deka muji nuan Tuhan. Haleluya. Amen. Haleluya. Satu keme ati kami tidak kamu jinuan. Satu keme ati kami tidak nyembah nuan. Satu keme Satu kami, ati kami tidak kamu jinuan. Haleluya. Satu kami, ati kami tidak nyembah nuan. Oh, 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 sana. Oh, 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 sana. Kami rindu nyembah nuan Tuhan. Oh, sana. Oh, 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 sana. Oh, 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 sana. Kami rindu nyembah nuan Tuhan. Satu kami, ati kami tidak uji nuan. Amen. Haleluya. Satu kami, ati kami tidak nyembah nuan. Satu kami. nyembah Nuan. Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Hosana. Haleluya. Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Satu kami, satu kami, hati kami tidak muji Tuhan. Satu kami hati kami ya Tuhan. Haleluya. Amen, amen. Satu kami, hati kami tidak muji Tuhan. Haleluya. Satu kami, hati kami tidak Tuhan. Oh, oh, Hosana, oh, oh, Hosana. Kami rindu ka nyembah Tuhan Tuhan. Oh, oh, Hosana, oh, oh, Hosana. Kami rindu ka nyembah Tuhan Tuhan. Hosana, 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 Hosana. Haleluya. Hosana. Haleluya. Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Pengagaku di dalam Tuhan nyadi pengering maya ku ti lemi ngemesai ke ya laban Tuhan patut disembah belamaya. Kami rindu muji Nuan Tuhan ngasai ke pengasih Tuhan belamaya. Kami ngangkat ke nama Nuan Tuhan, kami ngemesai ke Nuan, kami muji nama Nuan Yesus, Nuan Raja semua bangsa. Amen. Pengagaku di dalam Tuhan nyadi pengering maya ku ti lemi ngemesai ke ya labannya Tuhan patut disembah belamaya. Kami rindu muji Nuan Tuhan ngasai ke pengasih Tuhan belamaya. Kami ngangkat ke nama Nuan Tuhan, kami ngemesai ke Nuan, kami muji nama Nuan Yesus, Nuan Raja semua bangsa. Nuan Raja semua bangsa. Haleluya. Nuan Raja semua bangsa. Hey. Yes, Lord. Nuan Raja semua bangsa. Jesus Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kerana Nuan bak penghidup kami. Nuan mehapai. Nuan mehapai ti meruan. Nyak me kami datai ya Tuhan. Kami datai ngemaruh ke diri bang muan Nuan Tuhan. Haleluya. Oh, oh. suci Tuhan dengan hati yang penuh gembira. Bapakku datang menyembahmu di sini. Ku percaya kau ada bagiku. Oh, oh, oh. Bapakku datang. Bapa kami datang ya Tuhan untuk menyembahmu ya Tuhan di tempat ini. Haleluya. Ku percaya kau ada bagiku. Tak usah ku takut sebab kau sertaku. Tak usah ku bimbang kau di dalamku. kasih. Oh, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Aku bersyukur. Oh, haleluya. Terima kasih. Bersyukur atas kasih-Mu ya Bapa yang menyelamatkanku, yang memberi penghiburan kepadaku dan menyembuhkanku atas semua sakit penyakitku. Haleluya. Oh, terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Enggau tu aku ka meri terima kasih ngagai Tuhan. Awak ke bala madik nemu yang betapa besar kasih Tuhan ngagai ngagai aku terutama. Lemai kemari sebedau aku ka praktis. Sebedau aku ka nurun praktis. Aku sakit ba bagian dada sangat sakit. Jadi aku nak mungkin kak cancel untuk melayanimu Tuhan. Jadi aku minta nuan Tuhan ti idup gerai ke aku. Gerai ke aku Tuhan. Oh, diatu aku gerai. Haleluya. Boleh muji nyembah nuan Tuhan. Terima kasih. Aku percaya. Ini kita minta. Kau hati ti lihat. Kita minta. Kau hati ti benar. Tuhan akan jawab semua doa kita. Haleluya. Engkau Tuhan yang ajaib. Luar biasa. Luar biasa. Haleluya. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Termulia. Layaklah kau Tuhan, layak dipuji, disembah. Kau layak bertata dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Layak dipuji, disembah. Kaulah yang bertata dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Layak dipuji, layak dipuji, disembah. Kaulah yang bertata dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Oh, terima kasih. Nama Tuhan besar Tuhan. Nama Tuhan besar Yesus. Oh, nama Tuhan yang termulia. Nama Tuhan yang teragung. Haleluya. Haleluya Tuhan. Jesus nang amat nama Tuhan. Ia ti pemadu ia besar. Nama Tuhan nadai tandingannya, nama Tuhan nadai bandingannya. Nama Jesus, nama ari atas semua nama. Nama Jesus, lebuh ia disebut semua mulut deka ngaku, semua patung deka besugang. Oh, besugang ngagai raja, ngagai raja ari atas segala raja. Besugang ngagai Tuhan ari atas segala Tuhan. Jesus nama iya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Puji, puji, puji ke nama Tuhan Jesus. Tepik jari ngagai iya. Oh, kita puji nama iya. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus. Amen. Arap kita ya duduk ke diri. Amen. Tuhan kita badas. Belama-lamanya. Amen. Belama-lamanya Tuhan kita pemadu-madu ya badas ngau kita. Amen. Lalu pengasih ya, ya pengasih ya nadai tandingannya, nadai bandingannya. Jesus pengasih ya yang nyerah ke pengidup kita, eh, eh, pengidup diri ngagai kita, ya ngenjuk ke pengidup diri ngagai kita. Amen. Haleluya. Terima kasih ngagai Tuhan. Lalu uh, sebedau kita sebedau kita ngagai uh, uh, ninga jaku Tuhan, okay, baka selama kita deka ngangau ke uh, bala Sunday School, tang kali tu agak special mimit pagi tu. Okay, ngagai uh, sehari tu ianya uh, pegila, ianya hari cikgu. Okay, tempat jari ngagai bala cikgu. Wow, amen. Uji asal yang namanya cikgu, lamai ke jari, uji diri ke jari itu. Siapa cikgu? Amen. Okay, tempiak jari ngagai bala cikgu. Haleluya. Wow, wow. Amen, amen. Okay, nyangka um, yang kita ngangau ke cikgu dulu, okay? Ke bala cikgu dulu. Au, bala anak dia berdiri dia, okay? Berintai di tok bala anak, okay? Kita bala cikgu Sunday school kita. Okay, bala cikgu Sunday school kita bisa special mimit ngagai ngagai uh, ngagai cikgu ngagai uh, cikgu Sunday school lalu uh, okay ngagai cikgu Sunday school okay itu ya lalu cikgu Sunday school kita deka deka uh, ya mereka cookies ngagai sida ya. Wow. Amen, amen. Okay, lalu uh, ai okay. Okay, lalu kita ngangau ke Cikgu Caroline. Wow, Cikgu Caroline ni Cikgu Caroline dah ke datai ke mua kita. Ya. Okay. Okay, nyangka nyangka cikgu di, baris ditu kan. Okay, au ah. Okay, so siti utai ke ke utai ka kerja kita ngagai tu cikgu tu lagi mega iya nya uh, sida iya bejalai ngagai Sunday school baka ke arrowhead. Okay, laban nya gambar okay, gambaran ti diberi Tuhan itu tadi arrowhead. Okay, lagi kita nerang ke nama arti jaku arrow, arrow. Okay, head. Okay, laban setiap arrow, okay, arrow nya iya nya baka uh, arrow jaku kita Iban. Anak panah, okey. Anak panah ya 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 bisi tuju ya. Amen. Okey. Azlina. Wow, tebik jari ngagai ya. Amen. Okey. Oh, okey. Okey, Rahani. Wow, tebik jari ngagai cikgu. Okey, Sunday school kita. Wow, Lenny. Wow, Lenny. Terima kasih mayu-mayu. Veronica. Ah, ah, ah. Cikgu Bika aku sidak ya. Okey, uh, Christina. Okey. Amen. Uh, Noni, oi cikgu Eliza Noni. okay, Roslyn. Okay. Aha. Uh-huh. Okay. Uh, Kisni. Kisni, okay. Sorry. Tapi jari ngagai ya. Okay, sikut cikgu Mary dito uh, break ngagai uh, see. Okay, ngome, okay. So tempiak jari ngagai semua bala cikgu. Amen, amen, amen. Wow, wow. Amen. So sebedau bala cikgu ngemai bala anak-anak kita ngagai Sunday school, kita dekat sampai ke sidak ya ya. Tuhan Jesus terima kasih ke uh, tiap ikut bala cikgu ya aku sampai kami amat secara gereja amat menghargai jasa sidak ya uh, ti mela ba uh, Sunday school berkat tiap ikut sidak yang penemu dalam ti datai rinuan lalu wak ke berkat ti berlimpah di, terus dicurahkan ngagai penghidup sidak ya. Terima kasih ngagai bala anak-anak kami tok mah generasi ti baru. Generasi ti dikesemak ke baka anak panah, arrow. Iya ti diansah bala cikgu lalu ti bisi goal ba pengidup sida iya. Sasaran ba pengidup sida iya. Lalu awak ke pengidup anak tu Tuhan Jesus nang amat-amat nitih ke perambu ti datai ari nuan. Sasaran uh, laban tiap iku anak jaku nuan madah nadai kebetulan nuan bisi rencana ba pengidup sida iya. Jesus berkat semua anak kami awak ke pengidup sida iya terus baka lajak ti tajam nuju ngagai sasaran iya ke udah di sedia ke nuan ngagai tiap iku sida iya. Berkat bala anak kami, berkat bala cikgu, lalu semua bala cikgu ti ditu mega Tuhan Jesus nuan merekat sida iya. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Semua nyebut Amen, amen. Terima kasih cikgu. Okay. Okay, ni kita nitih ke bala cikgu, nitih ke cikgu, okay. Okay, the arrowhead udah dulu. Okay. okay. Amen. Sekali dak kita nyebut selamat hari cikgu ngagai bala cikgu. Wow, amen. So rindu rindu kita meda bala cikgu, rindu kita meda bala semua bala mayuh mega raban kita ditu cikgu-cikgu ya. Amen. Wow. Sekali dak nak puas-puas aku ngelamai ke jari bala cikgu. Amen. Selalu kita ti semak-semak bala cikgu tadi kita bedau berdiri. Uh, bedau berdiri, bedau nabik bala cikgu, kita ti semak-semak. Bala cikgu ni berdiri dia tu au. Okey, lalu ngagai orang ti semak-semak sida ya. Okey, ngagai orang semak-semak sida ya. Okey, uh, okey tabik sida atau ke beri har, sebut hari cikgu ngagai semua bala cikgu. Amen, amen. Yes. Pasangan mesti berdirilah. amen, amen. Beri, beri, beri. Eh, terima kasih ngagai sida ya. Selamat hari cikgu. Ngagai semua cikgu. Amen. Amen. Awan tak berdiri di terawan? Nak. Amen. Selamat hari cikgu ngagai bala cikgu. Amen. Wow. Dengar sitik keterubah terkesebut aku ditu. Okay. Cikgu Jonathan. Okey, Atan selamat hari cikgu. Okey, bisi angau meda. Ha. Okey, dinga tu pengajar. Aku deka nyebut tu pengajar iya nya pemeri ari Tuhan. Percaya kita pengajar pemeri ari Tuhan? Aku percaya. Ya. Pengajar iya nya pemeri ari Tuhan. Indah lebuh maya kita worship tadi. Wahyu ti diberi Allah Taala ngagai Shekling, okay, iya nya arrowhead. Okay, cikgu baka baka enda nyalah-nyalah baka anak panah, mata anak panah. Sida iya mengkang ngansah uhh uhh baka iya anak panah ba ujung aja iya nya utai ti tajam kan. So setiap anak panah bisi utai ti diselinting ba iya nya kebuah anak panah. Okay, dikena nyelinting utai, kena target utai. So anak kitai enda nyalah-nyalah baka nya, cikgu najam ke sida iya, awak ke pengidup sida iya tajam. Lalu terus nuju ngagai target. Sebutlah ke jaku target. Okay, iya ti diberi ke Allah Taala ngagai tiap iku bala nembiak. Okay, siti aku pechaya 100% tu leka jaku Tuhan nyebut. Tiap iku kitai Mensia, nyengkaum anak kitai, diada ngagai dunya tu nadai kebetulan. Sebut leka jaku nadai kebetulan. Okay. Tuhan bisi perambu, Tuhan bisi rencana, ya, bisi plan ba pengidup sida iya. Tang kuasa pemetang, dinga, kuasa pemetang nemu ruang enggau peluang ti bisi ba sida iya. Ya. Nya alai iya enggau naka ulih, kuasa pemetang naka ulih. Ngalahka lebih agi lebuh sida agi biak agi mit. Okay. Deka enggau naka ulih aku ngena leka jaku ngaga road block. Reti nya penekul. Ya ngaga penanggul. Ya mayuh macam penanggul kitai ulih ngerintaika nya ngambika sida tu enda maju. Tang dinga ya pengajar ti diberi Allah Taala kena ngansah kena ngenajamka sida tu awakka nama Awakka juluk Allah Taala ti ba pengidup sida iya nya amat-amat di-fulfill, nya amat-amat nyata nyadi ba pengidup bala anak. Amen. Amen. Enti nadai pengajar, nadai nembiak. Pengajar bisi ati, bisi juluk ti besai. Ya, indah leka jaku aku rindu leka ngena leka jaku uhh ti ti baka tu. I have a dream. Pengajar sida iya bisi they have a dream. Nama dream sida iya, nama juluk ati sida iya deka meda tiap iku orang ti diajar sida iya mujur dalam pengidup sida iya. Amin. Nya mah juluk ati pengajar. Betul enda? Nya mah juluk ati pengajar. Tang pengajar ti keterubah iya bepun ba rumah. Sapa pengajar ba rumah? Apai enggau indai. Okey, pengajar bepun ba rumah. Ya. Tang chara pengajar ti ba rumah nya nyangka nyelai agi ba pengajar ba sekula lah. Okey. Nyangka ba rumah nya nemu darik agi kini. Okey. Lebuh iya ngajar tang juluk ati sida iya ngajar. Juluk ati sida iya nempa. Amat enda? Ya. Nama kebuah dah? Laban deka meda utai ti badas nyata nyadi ba pengidup anak sida iya. Baka anak laja tadi. Awak ka anak sida iya tajam. Awak ka anak sida iya nuju ngagai sasaran pengidup sida iya. Ya, iya tudah ditaga, iya tudah disediaka Allah Taala ngagai pengidup sida iya. Nya ti depun, nya ke kumbai aku. Anak ti bedau nemu utai lebuh sida iya ditajam diansah diatu nyau nemu utai. Amat enda? Anak ti agi mentah iya bedau matang tang udah sida diajar diatu sida nyadi orang ti matang. Anak ti budak-budak ti iya nama nya beganjuh kin kitu bemain kin kitu lalu lebuh sida diajar diatu sida nemu nemu mereti tudah. Amat enda? Ya, ari ni semua nya datai? Ari pengajar ti ngansah sida iya. Nya kebuah ku nyebut pengajar datai ari Allah Taala. Amin. Pengajar datai ari Tuhan. Lalu nembiak ti ingin belajar lalu deka diajar, maka nembiak nya ti mujur. Maka nembiak nya ti maju. Maka nembiak nya mega ti Amat-amat nuju ngagai sasaran iya ke udah disemaya, udah ke ditagaka Tuhan ngagai pengidup sida iya. Prinsip tu sebaka ngagai orang besai tuai mega. Ya, prinsip deka diajar lalu deka belajar. Sapa ti ngajar? Pengajar. Lalu sida ti ka belajar lalu diajar, nya ti ngasuh sida baka laja ti tajam ba pengidup sida iya. Nya ti dikesemaka sida iya enti dulu tumpul diatu udah diansah iya nyadi tajam. Enti dulu dulu suba sida iya bedau nemu udah diajar diatu enu nambahka agi penemu sida iya. Amin. Enti dulu suba sida iya agi tekawih-kawih ngereja utai tang diatu wow sida iya No. Pagi tu, nama utai dipeda aku pagi tu? Lennon. Orang ti diajar iya, Lukas, dia. Aku meda, wow, peda Lennon. You know, suddenly the Lord speak to me. Madah ngagai aku. Okay. Ya, Lennon, iya ngajar Lukas, iya deka meda. Orang ti diajar iya amat-amat diberekat oleh Tuhan lalu dikena Tuhan. Ukai semina iya deka meda lalu multiply pemeri iya, tang iya deka meda ba pengidup Lukas nya diberekat oleh Tuhan. So, dini endur iya tadi? Iya duduk dia monitor. Nama megai mic. Nama pengawa iya dah. Okay. Lead lah. Ngiring siku nya. Ya, ngiring siku nya. Wow. Nama utai ke dipeda aku dia. Tu mah ati pengajar. Tu mah ati apai. Tu mah ati ti deka meda nembiak baru, generasi baru amat disungkakka. So sampi aku mayuh bala kitai ba gereja CBC tu ngembuan ati ti bansa nya. Nya kebuah aku nyebut pengajar iya nya pemeri ari Tuhan. Pengajar iya nya datai ari Tuhan. Endang amat bepun ari rumah lalu diatu dibai kitai ngagai gereja besai. Pemeri ti diberi ari Tuhan kena ngena jam, kena ngangkat, kena nyungkakka generasi ti baru. Tiga iti batang ajar ti ka disebut aku pagi tu, okay, pengajar, nombor satu, pengajar ngemai nembiak ngagai pemendar ari pemetang. Okay, nombor satu, pengajar ngemai nembiak ngagai pemendar ari pemetang. Pengajar meda peluang ti bisi ba nembiak. Sida iya meda peluang. Iya mega nemu masa iya nya komoditi ti enda enda ulih ambi diambi enti iya udah lenyau. Iya nemu nya. Nembiak kati iya nemu nya enda. Nya alai bala nembiak ngena masa nya deka beganjuh ke deka bemain kin kitu deka betundi kin kitu laban enda nemu agi mentah. Tang pengajar ti meda ti ibuh sida iya meda enti awak ruang ti bisi ba sida iya enda dikena manah nama penyadi anak tu ila. So pengajar meda nya, nya alai sida iya enggau naka ulih enggau ati ti liat. Sebut leka jaku ati ti liat. Ya. Enggau ati ti liat kena ngenajamka anak tu, kena matih anak tu. Ya, kena ngangkatka sida iya. Endang amat kadang-kadang sida iya iya anak deka masau tauka deka muai masa bekenya aja. Tang pengajar meda Berapa beguna amat masa nya. Pengajar nguna nya awak nya muka mata bala nembiak, muka minda sida iya, muka ati sida iya. Lalu lebuh sida iya nyu udah nemu, ati sida nyu tebuka, ati sida nyu tepeda ke pemendar nya, lalu nya ti ngasuh sida iya lubah-lubah ransing ingin belajar ngenajamka diri. Betul enda? Baka nya mega tadi aku nyebut pengajar bepun ari ruang bilik. Enti pengajar ba ruang bilik nya enda ngambi berat tentang anak, nama penyadi anak tu dah? Enti pengajar ba dunya tu mega nadai ngambi berat, chunto, kemari aku bisi ensana aku bisi betemu enggau bakih siku anak iya pengajar. Anak iya pengajar. Nyadi okey orang tu uhh okey lulus ari iya pengajar tang tang lulus ari Diasuh ngajar agama. Okey. Tang ba endur sekul tu nadai ungkup endur iya. Kisah bendar. Nama udah nya nadai dia orang madah dek ngajar bahasa Iban au iya ukai Iban ngajar bahasa Iban. Ba sekul siti. Dia aku nanya ngagai bakih bekeni ku iya dah. Entah ku iya. Enda nemu bahasa Iban, bansa bukai, berat ngajar ngajar jaku Iban menya. Nya iya. Udah nya tang pengujung kelama-lama nemu jaku Iban ke iya dah. Nyangka nya tepasa belajar enggau surat kini, tepelajar ari orang kini. Okay. So nama utai ke disebut aku ditu dah. Bisi mega kadang-kadang enda tentu betul mega utai dah. Okay. Tang utai ti ka sebut aku iya nya awak ke ba hari pengajar tu kita ngingatka peranan pengajar nang amat-amat nitihka pemeri ti udah diberi sida iya nya ngena jam kena kena nyungkakka bala nembiak. Amen. Tu mah dikumbai aku pengajar ti ngangkatka generasi ti baru. Ya, ti ngangkatka generasi ti baru. Okey, iya ti selalu dikena indah bala ba lebuh maya uh, kelas ketuai. Okey, kelas ketuai. Uh, kami ngena prinsip ngena 3H. Ukai utai ke de, de, kena sida yang ngena jam. Ya, kena sida iya ngajar, kena sida iya uh, kena nyikap sida iya nyadi orang ti bekesan. Okey, kena uh, ngansah uh, arrowhead nya tadi. Nombor satu iya nya H. H uh, ya, 3H ya. Nombor satu iya nya head. Head bejaku ke pasal penemu, bejaku pasal pemintal. So sampi kitai awak ke semua bala pengajar ya penuh enggau pemintal, penuh enggau penemu, enggau wisdom ya ke diberi Tuhan ngagai sida iya. Amen. Bisi orang ninga aku? Haleluya. Ingat tu general terms. Okay. Baik nya pengajar uh, uh, ba ngajar ngajar leka jaku Tuhan, baik nya pengajar ba ruang bilik, baik nya pengajar ba sekula, lalu tu general terms. Tang kunci keterubah iya nya pengajar pengajar mesti bisi penemu. Amen. Penemu kena sida iya ngajar. Ya. Ari pemintal pemandai tu udah diterima diterima sida enda badu enda ngetu dia tang mengkang nambah ngenambahka buah runding buah penemu ti bisi ba sida iya. So tu mah ba bala pengajar amat enda. Ya mengkang deka ingin nambah mengkang deka ingin ngemenuhka nama utai ti bisi ba sida iya. Indah baru-baru tu okey okey penemu ti diasuh diajar ya uhh lebuh-lebuh agi maya covid tu tadi. Okey maya covid tu tadi ya belajar di ngajar ngajar online. So macam-macam buah-buah penemu ti baru pasal online nya kan. So or cikgu ti ketuai nyangka nya struggle mimit ke ni. Okey nya lu belajar mega ari orang ke biak amat enda. Okey. Okey baka ngi kitai ngi kelas kitai aku enda nemu uhh ngajar nengah online nya lalu tepasa minta ajar sida anak. Okey iya ga ngi kitai nya penuh enggau online aja aja dua taun ti ke udah. Ya. So sapa ti diguna aku Tabitha, baka ni ngaga tu Bita. Okey, baka ni ke ngaga, baka ni ke nganjung nota tu ya, ngena online. Wow. Tepasa mah 62 62 mah belajar lagi belajar ga. Amat enda? So enti tu tu mah ati cikgu ingin belajar lalu ingin belajar. Amat enda? Lalu enti kitai enggai betanya ketegal malu enda ditemu ditemu orang enda nemu oh munyi ko utai ke selalu sebut kitai susah kitai ka belajar dah. Amat enda? Ingat, pelajar iya nya pilihan kitai. Orang bukai enda ulih ngansak kitai. Betul enda? Pelajaran iya nya pilihan kitai. Orang bukai enda ulih ngejukka kitai. Sida iya ulih ngansak kitai, madah ngagai kitai pasal beguna amat, tang pun iya ari kitai empu. Ari sapa? Ari kitai empu. Ya, laban munyi ku leka jaku Tuhan, penemu enda datai ngagai kitai pia aja. Jaku Tuhan madah, kitai mesti ngiga penemu. Sebut leka jaku ngiga penemu. Baka kitai ti ngiga nama? Bala ketuai? Mas, perak, baka kitai ti ngiga duit ringgit. Okay, baka nya kitai ngiga penemu. Indah enggau dalam agi enggau ransing agi. Ya, menyadi dalam Tuhan. Penemu nya beguna ditemu kitai. Nombor tiga, nombor dua, iya nya hat. Hat bejaku pasal pengerindu. Pengajar mesti disikap enggau pengerindu. Kitai selalu nyebut, pengajar tegas tetapi lemah lembut. Amin. Sida iya tegas ngambika nama awakka utai ti diajar sida nya ulih masuk. Tang sida iya ngajar Ukai deka ngehakim anak baka tu. Nama dek beli-beli amat-amat baka baka nama? Baka nama tu ke selalu ke jaku semak orang tu orang nya beli? Puji Tuhan CBC nadai ngena jaku nya. Tempik jari ne. ya. Di tu beli beli baka uh uh. Okay. Mayuh macham utai ka di ya dipegulaika. Tang sekali da aku nyebut puji Tuhan CBC nadai ngena leka jaku nyin. Okey. Ya. Tang kitai mesti tegas lebuh kitai ngajar tetapi lemah lembut enggau pengerindu Tuhan. Amin. Tu mah penyelai kitai ti ngelala Allah Taala. Sebut leka jaku penyelai. Ya, perbedaan Penyelai kitai ti ngelala Allah Taala laban kitai udah ditanam enggau pengerindu Allah Taala, enggau pengerindu Tuhan. Enti nadai pengerindu Tuhan, emm kapa nya, ku iya. Enti pandai ukai nyaku lagi. Haa. Nya iya nya kepapas. Sebut leka jaku kepapas. Haa. Cikgu tu bansa nya, nya kepapas. Iya semina ka ngambi gaji aja tang iya enda ibuhka nama-nama tanggungjawap iya. Puji Tuhan, CBC best. Tepik jari. Wow. Amen. Laban sida iya bisi pengerindu Allah Taala. Amen. Sebut jaku bisi pengerindu. Yes, sida iya tegas tetapi lemah lembut. Ya, nembiak mayuh macham ragam, mayuh macham ya, mayuh macham-macham. Mayuh ulah, mayuh penyalah, ya, mayuh mega pengelemi. Tang cikgu penuh enggau pengerindu sereta pengeliat ati deka ngemetul, deka ngajar bala anak tu. Amin. Bisi orang ninga aku? Yes. Da H ketiga, iya nya hand. Pengelandik. Okey, pengelandik. Pengajar mega nambahka skill sida iya, okey, lebih agi ngajar nembiak ba maya ke diatu. Baka disebut ku tadi baka online. Okey, sida iya ngajar enggau kreatif. So jari ti dikena sida iya mantu orang, dikena sida iya nulung orang, dikena sida iya ngangkatka orang. Ukai jari tu dikena orang mendera, dikena orang kala kita ninga cikgu mendera nembiak. Haha, mendera nembiak, malu nembiak naka naka iya, ya, nu sampai entahlah mayuh agi cherita kan. Okey, tang utai ke diguna kitai utai ke dipeda kitai. Iya nya jari. Jari kena ngangkat, jari kena niri, jari kena nulung, jari kena nyukung. Poin kedua, Jesus iya nya pengajar ti alai kitai bechunto. Dikumbai kitai pengajar sidi. Sebut leka jaku pengajar sidi. Nama reti jaku pengajar sidi? Tu jaku Iban kan? Ya, nama reti leka jaku pengajar sidi? Ya. Pengajar ti penuh enggau wisdom, enggau penemu dalam, pengelandik. Okey, kitai be bechunto ke iya. Tu disebut iya ba Isaiah semilan ayat keenam. Okey, Jesus iya nya pengajar sidi. Ba John, ba Injil John bab ti ketiga ayat kedua, Nikodemus, pengajar adat. Lalu Nikodemus malam hari betemu ngagai Tuhan Jesus laban enggai dipeda orang siang hari kini. Okey. Tang lebuh siang malam hari iya betemu, nama jaku iya? Iya madah, Pengajar, Kami nemu nuan endang pengajar ke datai ari Allah Taala, laban nadai orang ulih ngereja kereja ajih baka ti dikereja nuan enti Allah Taala nadai enggau iya. Peratika nama utai ke dipeda ulih Nikodemus, pengajar adat. Okey, utai ke dipeda ulih Nikodemus, pengajar adat. Nama utai ke dipeda iya ba Jesus? Iya madah, Pengajar. Ya, iya meda Jesus, ajar Jesus bebida agi ari ajar orang bukai. Ajar Jesus belayanan agi ari ajar orang bukai. Ya, ajar Tuhan Jesus ngundan kuasa. Ajar Tuhan Jesus penuh enggau penemu dalam. Ya, indah lebuh iya agi biak, ya lebuh agi biak, iya duduk ngagai pengajar adat ti bukai ba rumah sembiang. Iya lalu belabuh ngajar, lalu lebuh iya ngajar, iya ajar iya baka orang ti besai tuai. Endang amat, diatu kitai nemu iya Allah Taala. Okey, tang maya nya. Okey. Nama utai dipeda orang maya nya? Wow, Jesus pengajar sidi. Pengajar landik. Ya, ti alai ulih sida ulih enggau sida iya belajar. Ti alai endur sida iya ulih duduk. Lalu nya kebuah ha ha enu ati kitu kitai. Nya kebuah ingat Tuhan Jesus lebuh iya maya iya nginjil bejalai kin kitu iya selalu uh, uh, singgah ba rumah Mary enggau Martha. Aku nak ngena leka jaku tu. Nya kebuah Mary nemu jaku ninuk Nemu jaku ninuk. Okey. Nya kebuah Mary tak ninuk duduk lalu ninga ajal laban ajal iya penuh enggau penemu. Amin. Lalu nu ngasuh tudah Mary enda te enda tekereja ke utai bukai nu menyadi aja ngereja. Iya semina iya ninga jaku ajal Jesus. Iya ninuk laban ajal Jesus penuh enggau penemu dalam. Amen. Penuh enggau pengidup. Ya, penuh enggau reti. So nama utai dipeda kitai ditu dah? Pengajar. Indah utai ti mal ulih nyadi mudah ba sida iya. Amat enda? Ya. Kelia aku belajar matematik tusah ka nemu matematik ya. Okey, lebuh ba lebuh pengajar ti ngajar nya baka ke mudah endar ti ke dajar iya dah. Ya, baka ke mudah endar. Nemu ti ku aku bala keda ya. Ya, nama kebuah? Laban pengajar tu pengajar sidi, pengajar ti nemu. Ya, enti iya ngasuh orang ti enda nemu lalu ngajar matematik nya tadi bah nama ti ke dajar dah. Enda ya. Enti orang ke enda nemu jaku Iban ngasuh ngajar orang bah jaku Iban nama ti temu iya dah. Ya, jaku silup nama reti jaku silup nah. Jaku kelawang nama reti jaku kelawang nah. Jauh agi nyebut leka jaku pelandai nya. Main kita Iban kan? Ya. Amat enda? Ai. Ya. So, pulai ngagai tu, Jesus iya nya pengajar sidi. John 3, 13. John 13, 13. Okay, John 3, okay. John 13, 13. Ya, kita ngumbai aku pengajar, ku Tuhan Jesus. Ya, kita ngumbai aku pengajar enggau Tuhan. Nya endang amat, laban aku endang pengajar enggau Tuhan. Nya endang amat. Jesus empu ngaku, acknowledge, he is a teacher. Ya iya nya pengajar. Ya nemu diri empu. Ya, nama kebuah apai nganjung ngagai dunya tu? Nama kebuah apai nganjung ngagai dunya tu? Laban kena ngajar. Ya, lebuh orang tetemuka pemenal ti diajar iya, orang nya dilepas ari pemuta, pemula, ari pengidup ti petang, ari sida ti ditanchang, ari diikat ari pengidup ti lama. Nya alai leka jaku Tuhan madah, udah sida iya nerima pemendar nya, iya nerima nya, nya ti ngasuh pengidup ti lama nya nadai baru nadai lalu iya ti baru udah datai ngagai pengidup sida iya. Tu kitai nemu sida iya udah dilepas. Amin. Bisi orang ninga aku? Yes. So Jesus iya nya penganang amat-amat pengajar. Sebut leka jaku Jesus iya nya endang amat pengajar. Ya. Ba Luke 18 18 nyebut, tuai orang Judah nyebut Jesus pengajar ti badas. Ya. Nama kebuah iya dikumbai pengajar ti badas? Laban iya landik. Laban iya landik ngupas utai. Laban iya landik nerang. Orang mayuh macham-macham betanya ngagai iya. Ya, betanya ngagai iya. Tang pengajar ti badas, pengajar ti sidi tu tadi ulih ngupas semua penemu, semua pengidup ti ti agi bedau nemu utai lalu diatu iya nerang ngagai sida iya. So nama utai ke dipeda, nama utai ke udah dipelajar kitai ditu dah ngagai kitai. Sebut ngagai kitai. Sebut ngagai aku. Kitai tu murid Tuhan betul? Betul enda? Sebut aku murid Tuhan. Lalu sebedau kitai nyadi pengajar nyadi murid dulu mega ne ya. Tang kitai enda terus tinggal murid belama-lama. Bisi orang ninga aku? Yes. Tuhan mega ngena pengidup kitai nyadika pengajar ngagai orang bukai. Amin. Nyadika nama tadi? Nyadika pengajar ngagai orang bukai. Sedih endar ga ati Azi pelaba aku. Okey, enti iya meda taun tu puji Tuhan agi mayuh Sunday school. Tang enti seburan ti Sunday school tu dia belama-lama sampai umur 20 taun agi minta ajar Azi lagi. Nama dalam runding kita? Nah. Nah. Nama dalam runding kita enti orang nya tak 20 tahun agi ba Sunday school. Ya. 30 tahun agi ba Sunday school. Nama runding kita dah? Aku nyangka aku nurun ke baruh nanya bala ana. Okey. Okey. Cikgu. Okey, cikgu kan? Okey, nama runding nuan ti orang nya agi 20 taun agi Sunday school. Nama runding te? Bisi masalah nya dah. Bah nama masalah nya dah. Okey, cikgu, cikgu, cikgu pengalaman. Okey, cikgu pengalaman. Nama masalah nya cikgu? Ha? Enti 20 tahun, 30 tahun agi ga nadai nemu nama nama masalah nya? Ha? Cacat akal. Alamak. Nya. Okey. So, ngagai kitai, nembiak Allah Taala, nembiak Tuhan, kitai dikumbai murid Tuhan. Okey. Tang enti kitai baka Sunday school bala lama, anang nama utai ke munyi cikgu nya tadi, nama utai nya dah. Padah ngagai orang sepiak, nadai jaku cacat akal ba aku pia. Nama kebuah aku nyebut nya dah? Laban aku deka meransang kitai tu nyadi anak Tuhan ti betumbuh. Amin. Kitai tu nyadi anak Tuhan ti deka amat-amat tajam. Kitai mesti berubah. Anang tu 20 20 agi ke baka nya, 21 baka nya, 22 baka nya, 23 baka nya, 24 nun sampai kitai kobos baka nya ga. Susah. Amat enda? Kitai mesti berubah tang nya bepun ari iya ti ka diajar lalu belajar enti enda nama tadi cacat akal. Padah ngurus pia kami CBC nadai cacat akal. Iya nya, kitai CBC iya nya ngembuan a teachable heart, ati ti ka belajar lalu ati ti ingin belajar. Lalu lebuh mimit dipadah ngagai iya, iya pastor Andy nyebut, oh kitai bisi kelas, oh, oh CBC angkat magang. Haleluya. Ya. Nadai ulih diansa, nadai ulih diluit, nadai ulih di dijo. Nama kebuah? Ati gagit. Ati ransing. Ya. Nadai ngaga istilah tu, oh, istilah pula. Excuse. Okey, ngagai ngaga dalih tu, ngagai dalih nama kebuah? Laban iya nyebut aku bisi prioriti ba pengidup aku. Prioriti aku, aku ka ngena jam kediri. Iya nemu pengidup diri empu. Ya, iya nemu pengidup diri empu. Amen. Puin yang ketiga. Puin ketiga semina tiga iti puin okey. Puin ketiga pangka ajal Jesus. Pangka ajal kitai ti be bechigu ke Jesus. Ya. Pangka meri perubahan. Meri nama tadi? Meri perubahan. Ya, meri laban tiap pengajar juluk pengajar ngubah. Bisa re ninga aku? Yes. Juluk pengajar ngubah, juluk pengajar ngenajam, juluk pengajar ngambika sida nya matang, betumbuh, besai tuai. Ba Matthew tujuh ayat ke 29, pengajar adat ngajar semina nyebut utai ti dipelajar ari pangan diri. Tang Jesus ngajar ngena kuasa. Wow, sebut leka jaku, ngena kuasa. Pengajar adat sida iya ngajar bepun ba penemu mensia. Utai ke ditemu ari pangan diri. Tang Jesus ngajar enggau kuasa ti meri pangka ti besai. Nembiak Allah Taala ba CBC, kitai ngajar enggau kuasa leka jaku Tuhan ti meri pangka ti besai. Amin. Ba pengidup kitai. Ya. Nya ti ngelawa, ajar ti basa nya ti ngelawa, ti negu, ti ngubah pengidup. Sebut leka jaku ti ngelawa, ti negu, ti ngubah pengidup. Ya, ngubah pengidup. Ajar Jesus ngubah pengidup, pengidup ti lama ngagai pengidup ti baru. Sebut pengidup ti lama ngagai pengidup ti baru. So nya kebuah jaku Tuhan nyebut iya ti lama nadai agi lalu iya ti baru udah datai. Nama reti jaku nya dah? Laban iya ti lama digantika enggau penemu ti baru tu. Ya, enggau penemu iya ti udah dipeda dulu suba iya bedau meda. Ya, bedau meda tang diatu udah diajar, diatu iya meda. Sebut leka jaku diatu aku meda. Ya. Dulu suba. Okey, SYM student, uji diri ke jari. Okey. Okey. Dulu suba. Okey, pengidup sida ya bedau belajar. Ya. Bedau belajar. Bisi pengelebih kan? Ya. Tang udah diajar nama ti ti nyadi? Bisi berubah kan? Haleluya. Sida iya baka diansah ke enggau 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 dalam agi. Okey. Baru-baru tu berapa kali sida iya datai ngagai ngagai gereja. Ya. Amen. Lalu deka dikena. Wow. Dulu suba enda tepeda tang diatu Tuhan muka. Dulu suba enda nemu, tang diatu udah nemu. Ya. Dulu suba dalam petang, tang diatu dalam penampak. Dulu suba dalam sumpah, tang diatu udah diberekat. Dulu suba dalam pemati, tang diatu dalam pengidup. Dulu suba ba penyakit, tang diatu kitai digerai ka ulih Tuhan. Bisi orang ninga aku? Ari ni semua nya tadi? Ari pemenal jaku Tuhan. Nya kebuah jaku Tuhan madah, enti kitai nemu pengamat, pengamat ngelepaska kitai. Penama leka jaku Tuhan meri kitai penampak, meri kitai penemu dalam. Jaku Tuhan meri kitai penampak enggau penemu dalam. Penemu dalam enda datai muntang. Sebutka jaku enda datai muntang. Ya, there is no shortcut ngagai kitai ka nerima penemu dalam. Iya mesti diusahakan. Nya alai kitai milih. Nama tu dipilih? Ya, kitai milih, kitai matih, Kitai bepegai ba ajar Jesus ti meri pengidup ti baru, ti meri penampak, ti meri berekat, ti meri pengidup ti kekal, ti meri pengerai. Baka nya mega bala cikgu. Sida ngajar bala nembiak. Nembiak ti enda nemu utai, diatu nemu utai. Nembiak dulu suba mentah udu bemain kin kitu, diatu nembiak nya nyau matang, nyu nemu utai ke dipilih, nyu nemu utai ke dikereja. Tu ti dikumbai aku, they start from zero but become hero after that. Ya, ari kusung diatu nyu bisi juluk ati, nyu bisi tuju. Ya, ari merinsa diatu nyu nyadi senang. Ya, ari miskin diatu nyu nyadi kaya. Bisi orang ninga aku? Wow. Amen. Aku nyu bechunto ke diri empu, okay. Apai aku engkah iya ba nota dia, engkah dia rubber tapper. Aku disebut diatu ari rubber tapper ngagai Pastor. Ulih kita nyebut diri empu? Ari nama nama latar belakang kita indai apai indai kita kelia. Okey. Ari nama endur nya diatu diangkat ke Tuhan. Nya ti dikumbai aku from nothing you become something. Semua nya bepun ba sida ti nerima ajar ari cikgu. Amin. Ari sapa tadi? Ari cikgu. Wow. So simpul aku pagi tu. Okay, simpul. Ba Teachers Day tu, kitai ngena ruang enggau peluang tu meri besai terima kasih ngagai bala cikgu. Tembe jari ngagai cikgu. Amen. Kitai meri besai terima kasih ngagai bala cikgu. Lebih agi cikgu ba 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 dunya ke diatu. Mayuh endal uh, task atau ke tengut atau ke uh, utai ke dipikul ya ti berat amai. Ya, macam-macam. Nya kebuah sampai orang bala cikgu ada ke tu berita benal ke nyengka madah ngagai aku cikgu ipah okay. Okay, cikgu ti ketuai-ketuai nu jampat deka deka pencen. Bisi baka nya ipah? Ya, betul ya. Nyu jampat-jampat deka pencen. Nama kebuah nyangka enda te ya, enda ulih betempuh enggau macam-macam stres kini aku enda nemu ya. Okay. Tang, munyi ku orang sida deka mansik enggau dalam agi nama kebuah Cikgu Tuai ka jampat nal ka minta indah pinchin muda. Okay. Yes. So nya alai kitai amat beterima kasih ngagai bala cikgu. Ya, kitai beterima kasih ngagai bala cikgu. Aku pechaya nang balat pechaya cikgu iya nya datai ari Allah Taala, pemeri ti datai ari Tuhan. Amin. Tuhan ngena sida iya kena ngansah. Ingat arrowhead nya tadi? Ya, generasi ti baru. Okay. Sida enda ngira pengelelak, pengiruh, pia mega kadang-kadang betemu enggau nembiak ti mayuh macham ulah. Perangai ti enda manah. Bisi mega nginsap kedua iya, bisi mega makai gam sedua iya, bisi mega begulai enggau gangsta meh kedua iya. Amat enda? Ya. Bisi kan? Ya, mayuh. Ya, macam-macam perangai ulah nembiak. Tang cikgu ngembuan ati ti liat, ya, ngembuan ati ti balat tabah. Lalu kitai amat-amat meri besai terima kasih ke jasa semua cikgu, ke pengawa bala cikgu laban cikgu disebut kitai dikumbai kitai nation building. Cikgu nya yang orang terutama ti ulih ngangkatka dikumbai aku nation building ti nyungkakka anak generasi baru ngagai tahap level ti amat-amat iya ti udah ngasaika berekat ba pengidup sida iya. So nya alai pagi tu Nyangka manah amat kitai ngangau ke semua bala cikgu diatu tau datai ke mua. Ok dulu suba ka segan-segan mimit kitai datai ke mua au. Ok diatu ku ngasuh semua kitai bediri. Okay, ngasuh semua kitai bediri, bediri semua. Okay. Lalu udah nya aku ngasuh semua bala cikgu. Okay, diiring ulih cikgu Ipah ba mua tun-tun cikgu Ipah ditu. Okay. Okay, lalu uh, bala cikgu datai ke mua kitu magang cikgu uh, tadika, cikgu uh, uh, sekula, cikgu uh, nama-nama pangkat kita cikgu, okay, datai ke mua kitu. Okay. Ya, datai ke mua kitu. Okey, uh, nyangka Cikgu Louis ku ngasuh nuan datai ke mua ditu mega. Okey, awak ke orang bukai uh, main dia ya. Okey, kita deka besampi. Okey, ke semua bala cikgu. Okey, tempik jari ngagai bala cikgu. Okey, enti nadai cikgu, napa mah kita itu? Cikgu dikumbai aku uh, tools for nation building. Cikgu iya nya ti ngangkat. Iya tengah-tengah ditu nadai ngachau. Okey, chun apa? Oh, senior teacher. Wow, tempek jari okey. Ah, Cikgu Louis tu, Cikgu Louis bisi. Okey. Ah. Okay, Cikgu Andrea ditu. Okay, our senior teacher. okay, uh, bisi agi bala cikgu? Uh, mayuh agi bisi. Okay, nanti kita nemu dan pun agi bisi ke datai kita cikgu, okay? Uh, I see agi, agi dalam Sunday school. Okay, okay, uh, datai kita bala cikgu, okay? Aku ngasuh semua bala cikgu, bala pastor-pastor, elder ngau ku ditu, okay? Okay, tu mega cikgu, okay? okay. Okay. Okay, tu arrowhead di nitih ke ari belakang. Okay. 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 Okey, nya udah arrowhead udah nya kitu okey. Okey. Okey, okey, come here, come here. Ya. Kita kita okey, kita okey, kita okey. Okay, that one is already got wing like that, right? Okay. Okay. Okay, kita dekat uh, ngasuh Pastor Philip bersampai ke semua bala cikgu. Kita munyi ku aku tadi, kita amat berterima kasih ngagai jasa semua cikgu. Lalu sampai kita awak ke Tuhan terus merkat sida ya nyeliah ke sida ari semua penyakit ari utai ti tau neko nanggul uh, nyadi ke roadblock pengidup sida ya tang uh, kita besampi awak ke Tuhan terus merkat pengidup sida ya. Merkat pengidup sida ya, merkat penge, uh, uh, ruang bilik sida ya, lalu awak kenya amat-amat berkat ti datai ari Tuhan ti pulai ke pemanah pengidup sida iya ngagai kalu ngagai bala nembiak ti diajar sida iya. Pastor. Aram semua kitai ngangkat ke jari ngagai bala cikgu tauka pengajar ba mua kitai baka ke pagi tu. Apai kami di serega, ba mua kami bediri bala pengajar ti diberi nuan ngagai kami. Kami nemu nya pemeri ti datai ari Tuhan. Lalu nadai ulih nadai kena nadai tiap iku orang ulih ngajar. Tang sida diberi nuan pengelandik, pengerindu, penemu dalam. Lebih agi ari nya, sida diberi nuan penemu ti datai ari nuan empu. Kena ngajar, kena nyikap, kena ngelatih, kena nunjukka jalai, kena mai, oh Tuhan pengidup ari pengidup ti enda manah ngagai pengidup ti meruan, pengidup ti bisi tuju, pengidup ti bisi juluk, pengidup ti udah disemayaka nuan ngagai genap iku orang ti diajar sida iya, genap iku anak ti diajar sida iya, genap iku oh pelajar ti diajar tauka didik sida iya. Kami besampi dalam nama Jesus ti Pemadu Bekuasa berengkah ari sehari tu, sida tepedaka kangau nya dalam pengidup sida iya, nya kangau ti datai ari surgawi, bejaku terus ngagai ati sida iya. Lalu sida iya ngajar enggau pengelandik, enggau penemu, enggau kuasa Tuhan. Pagi tu sida ngajar enggau kuasa ti datai ari Nuan. Lebuh sida bejaku, lebuh sida ngajar, jaku ajar nya ngundan kuasa ngagai nembiak ti diajar sida iya. Jaku nya ngundan urapan ngagai nembiak ti diajar sida iya. Jaku nya mai oh Tuhan pangka ngagai nembiak ti diajar sida iya. Ngagai endur Tuhan, ngagai sekula ti diajar sida iya. Yes, hallelujah. Ngagai tadika ti diajar sida iya. Ngagai gerija ti dilayani sida iya. Tuhan terima kasih. Kami besampi awakka ruang bilik sida iya. Oh Tuhan, dia bisi pengajar, dia bisi ruang bilik ti menyana. Ruang bilik ti manas, ruang bilik ti likun, ruang bilik ti Tuhan baka ti diajar Tuhan Jesus ngagai bala murid iya. Tuhan terima kasih. Kami nganjung sida iya. Kami mengutus sida iya enggau kuasa Tuhan ti besai. Lalu sida iya ngajar enggau penuh pengaga, ngajar enggau penuh pengerindu, ngajar enggau penuh oh Tuhan urapan ti datai ari Tuhan. Terima kasih pagi tu. Oh berkat ke ruang bilik sida iya. Berkat ke pengerai sida iya. Oh berkat ke runding sida iya. Berkat ke buah penemu ti bisi ba pengidup sida iya. Lalu berkat ke pemintar ti bisi dikembuan sida iya. Lalu guna semua perengka nya Tuhan. Kena mulia ke nama Allah Taala siku aja. Jesus terima kasih. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Tu sampi kami pagi tu. Kami gaga, kami beterima kasih ngagai sida iya laban Tuhan meri sida iya ngagai generasi kami baka ke pagi tu. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Perspektif sida iya berbeza. Lebuh sida tetemu ke juluk ati ti diberi Tuhan ngagai kita yang secara peribadi. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Semua nyebut Amen. Amen. Sekali lagi semua bala kita, okey siko aja minta thank you. Semua bala kita beri thank you. Okey, satu, dua, tiga. Thank you teacher. Tepuk jari ngagai semua bala cikgu. Amen, amen, amen. Terima kasih ngagai semua pengajar. Okey, lalu uh, Cikgu Andreas, nuan bisi teka ada sebut pada You want to say something? No, ah. Okay. Uh, okay, selalu Tuhan berkat semua bala kita lalu jaga duduk kita ngasuh bala cikgu kita duduk eh ngagai tempat sida ya. Terima kasih cikgu. Amen. Thank you, thank you bala cikgu. Amen. Wow, kita terima kasih ngagai amat-amat menghargai. Ah, kita mega lupa berapa hari ti udah berapa hari ti udah mega Nurses Day. Wow, tempiak jari. Happy Nurses Day. Okay, so bala sida ti indu misi. Selamat hari nama? Selamat hari misi. Happy Nurses Day. Okay, tempiak jari. Amen. Ngagai bala uh, indu misi mega ya. Kita amat terima kasih ngagai uh, ngagai semua. Okay, so uh, tu mah pengidup kita ba gereja. Kita menghargai jasa tiap-tiap ikut bala kita. Amen. So Jacob sama menghargai pegila Okay, pegila iya nya uh, bala ketuai udah belajar nyu setahun tu, bisa setahun. Kan? Okay, uh, bala ketuai so pegila sida ya graduasi. okay, so uh, tang sida ya belabuh belabuh uh, ngamis ke dikumaya kami uh, closing sesi ti penutup Eh, eh, penutup penutup iya nya bepun hari pukul 10. Pukul 10 lalu makai begulai. Okey, udah makai begulai lalu uh, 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 penghabisnya kira pukul 2 meri meri sertifikat. Kemuah aku meri announcement tu. Kami mega meransang Semua bala-bala ketuai pelayanan, pastor-pastor, okay, bela datai magang, okay, ngau closing tu, lalu uh, uh, ngau uh, uh, bepun hari pukul 10 pagi, okay, pukul 10 pagi, lalu uh, anang irau ke pemakai, pemakai udah disedia, okay. Terima kasih ngagai Glenn ketua ya. Eh, so ketua kelas tu dah. okay, lalu sertifikat udah disedia, lalu merangsang semua bala ketua-ketua, bala ketua pelayanan, okay, bala leaders, you know, uh, uh, to come. Okay, lalu ngasuh meransang ba semua bala kitai. So Tuhan berekat. Oh, bisi tak uh, iya nya announcement ngagai orang ti oh, bala apai sida nya bala anak bisi ngatul uh, ngatul uh, udah kumai sida ya badminton tournament. Wah, boleh tahan bala apai bisi ke anak-anaknya. Ndak terpaluk ke shuttlecock lagi tu sah lagi dah. Okay, so uh, so ngasuh bala apai nyedia ke derempu. Oi, bisi yuran RM5 sikup ya. Oh, siti tim. Oh, oh tim apai begulai ngau anak boleh tahan. Saku begulai ngau siapa? Okay. so, siti tim ianya ianya uh, uh, RM5. Dek, dia pelabak aku. Yang kai mai menang dah seruai tiu lagi dah. Atau ke eh piat tu anak yang boleh tahan bahasanya kan. okay. So uh, RM5 siko Lalu terima kasih mega wow bisi orang sponsor ditu tadi. Okay, lalu RM200. Oh terima kasih ya. Tebek jari ngagai bala ti sponsor. Okay. Lalu awak ke pemanah Tuhan terus ngau kitai. So tu mah berita kitai. Uh, uh, lalu sebenarnya kitai deka sebedau ti nutup kitai uh, merik pemerik kitai deka sampai ke pemerik kitai baka selama. Okay, kanang ke diatu okay, kita agi merik ari belakang yen mua ke sepiak tu, merik sepiak tu, mua ke sepiak tu, merik ngagai sepiak nya. Okay, lalu kita deka nyimpul tu ngau sampi. Pastor, tip sampi kita. Aram kita bersampi. Mai pemeri kita ngagai rumah Allah Ta'ala. Tuhan terima kasih ke semua berkat sudah disambut kami sepanjang umur hidup kami. Terima kasih ke pemanas Tuhan. Sudah beri kami pekerjaan. Lalu beri kami berkat. Lebih berkat duit ringgit tidak bisa diberi Tuhan bagi kami. Lalu pagi itu kami dekat beri basa mulia. Lalu Tuhan beri berkatnya kena ngerja pengawak Tuhan bak gereja tu kau bak dunia tu. Tuhan berkat semua jari ti meri ngau ati ti gaga, ngau ati ti rindu, ngau ati ti bersemangat baka ke pagi tu. Berkat semua jarinya, berkat semua pemerinya, berkat semua penghidup ti merinya Tuhan. Terima kasih ke pemanasnya. Lalu laka berkat tu ti datai ari Allah Taala berlimpah-limpah datai gagi genap iko orang ti meri. Terima kasih pagi tu. Lalu semua utai ke digagak kami, lebuh kami berbasa, lebuh kami mulia ke Allah Taala, ngau pemeri ti pemaduk manas diberi lalu dinjuk kami agai rumah sembiang Tuhan. Utai nya dijaga, dilindung, lalu empangau, alau, utai bukai, nadai makai, utai ti udah diberi dinjuk kami ngagai Nuan. Terima kasih Apai. Kami gaga betuai ke Nuan, lalu berkat pemulai kami, lalu pia mega Tuhan, kami dekat bertemu baru hari-hari ti datai. Puji bahasa mulia ngagai Nuan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. So nyebut. Amen. Tuhan berkati kita, beri hati tegagah lalu balasa ngiring kita ya. Okey, hari belakangnya dulu. Kalau jalan kian, kalau kita bertemu baru minggu ti datai. Terima kasih laban boleh datai bakal pagi tu.